Minister, mi a kaba di reuní ku e grupo di siklista despues ku nan den manifesto. Kiko ta e resultado di esaki? Bueno, nos a tuma nota di un situashon kaminda ku un persona a keda ya heridá ayera, un situashon ku ta hopi doloroso naturalmente pa tur esnan ku ta presente, esnan ku ta praktika deporte ku famia i palabra di forsa tambe di e lugá akinan pa esnan na e momento aki ku ta sufriendo e doló aki. Nos a papia riba e diferente retonan ku e siklistanan ta konfrontá den tráfiko i un di e kosnan ku ta responsabilidat di Ministerio di Hustisia naturalmente ta e parti di siguridat di tráfiko. Nos a traha hopi duro e último añanan na oumentá e parti di siguridat, sinembargo bo ta mira ku bo tin ku keda invertí grandemente den met name oumentá e konsenshi di hende, e konsiensia, e konosementu di personanan ku ta move den tráfiko pasobra ku ora bo ta den un auto, logicamente snei cu bo ta un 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 usador di trafico cu ta hopi poderoso bo bisa compara cu hende cu ta cana of riba un bicicleta y tin bes bo ta tene poco cuenta cu esey. Enton mi ta kere dje lugar aki tambe haci un apelacion un bes mas riba tur hende cu ta tra cu ta move riba nos careteranan pa nan tene cuenta cu esnan mas débil den tráfiko. Nos a logra den redusí hopi rísiko di nos di nos tráfiko dor di kambionan infrastruktural i e kòntròl, handhaving i reglanan di tráfiko. Sin embargo, bo ta keda ku ku sierto rísiko ku ta keda tòg den man di esun ku ta hasi uso di tráfiko. Aksidente por pasa, pero nos mester konsiente ku nos hopi bes tin un influensia grandi riba e chèns ku un aksidente ta tuma lugá. Algo konkreto a wòrdu palabrá awor aki ku e siklistanan? Sí, tin un tin un kombersashon andando hopi tempu kaba ku e siklistanan kaminda ku ta papia riba diferente aspekto kon por mehorá e kondishonnan pa por praktiká e deporte aki na pais Aruba. Awor aki a palabrá ku nos lo bai traha konhuntamente ku otro gobièrnu i e diferente organisashonnan pa nos aumenta loke ta aspecto di di seguridad dor di prevencion, dor di informacion na comunidad y tambe nos ta bay y esey ta un cos cu tambe cu ta den conversacion caba no solamente pa loke ta trata ciclismo pero tambe pa peaton, pa hendenan cu ta mobilisa den barionan nos haya hopi pero hopi y basta bisa e cos cu mas ta worde comenta ora cu mi bishita e barionan na pais Aruba ta e inseguridad cu tin den trafico, e cantidad di hendenan pa motibo cu tin hopi miho caretera awor aki na pais Aruba ta core hopi mucho duro y causa risico. I tur e ta pidi drèmpel hustamente pa redusí i adaptá e komportashon di esnan ku ta move nos karetera i mi ta kere ser ta un kos ku nos por nos a palabrá kaba nos e pone bòrchinan pero nos mester mantené tambe ora ku nos mester bai perkurá pa tin posibilidatnan pa handhaaf dus e e reglanan ku nos ta pone riba karetera. Minister esaki ta nifiká tambe ku esun ku a dal e siklista ta sin reibeweis. Lo tin algun sankshon ku lo bai tuma lugá kontra dje? Bueno sigur ta asina ei ku e momento ku un hende Komete kualke infrakshon di lei, no solamente di tráfiko, otro leinan tambe, Ministerio Públiko i Kuerpo Polisial ta determiná esei i Ministerio Públiko ta esun ku ta tuma òf proponé sankshonnan i na final di dia ta keda na si ta un kaso ku ta presentá den korte un hues i si no ta un kaso presentá den korte na Ministerio Públiko pa pone un sankshon i si e persona kumpli kuné lo no hañ'é presentá dilanti korte. Kimen esei ta kosnan ku ta den man di Ministerio Públiko, ami no por bai awor aki den detaye over di ki Infraccion ta trata di dje na momento akinan pasobra mi no conoce e condicionnan bou di cua el.